Us isal mai sucedût di fâ une cjaminade e, butant il voli su la strade, domandâsi: ma cemût si clamie cheste plante? Vuê o nin a fâ une cjaminade par une strade di cjamp, intune cjalde zornade di Istât, e provìn a ricognossi cualchidune. I podìn cjatâ jerbes une vore fuartes, ancje se piçinines, che a sorevivin a dispiet di dut. Pensait nome aes condizions meteorologjiches di chest periodi, o al segn che o lassìn cu lis nestris ativitâts. La urtie, plante ritignude fastidiose, e je famose pe pice des sôs becades, e chest al sucêt par vie di une sostance urtiant che e je contignude te pelurie che la ricuvierç. Cun dut, e je plante une vore versatil e di simpri doprade a nivel medicinâl, curatîf e alimentâr. Di fat si mangje cuete e si dopre par tisanes. Lis sôs fibris si podin tiessi, e e je ancje plante tintorie. Des fueis si tire fûr un colôr grîs-vert e de radîs invezit il zâl. La frignacule, clamade ancje scuinti o vidriûl, e je de famee de urtie. Il so non latin, Parietaria, al mostre che spes la podìn viodi cressi su mûrs a sec o pieris. Lis fueis ruspiis, par vie de fuarte concentrazion di minerâi contignûts, a podevin jessi doprades par netâ butiliis e bos di veri. Il so polin al pues dâ alergjiis fuartis a cualchidun, ma fin di antichitât e ven ricognossude tant che plante medicinâl, depurative e diuretiche. E vignive doprade ancje par cuietâ la tos e il mâl di cuel, par infezions e scussades e par gjavâ la pice des becades di urtie. Par fâ chest si cjapin un pocjis di fueis, si sfreolin e si fâs une pastele di meti sù propit su la part che e je stade becade. Il plantagn, par latin plantago, al è une vore resistent al talpinament. Ancje se taiât o passonât des besties, al torne a butâ fûr par vie di butui che a stan a la sô base. Al à proprietâts antiinflamatories e cuntune bune calmine di fueis taçades si podin tratâ lis punzures di insets. Invezit lis samençutes a son une vore apreçades dai uceluts di cjase. Ator i podìn cjatâ trê species di plantagn. La diference e je dade de forme de fuee, ma il non dal gjenar al reclame la lôr forme a plante di pît. E chê chi e je la savonarie. Ma saveiso parcè che si clame cussì? La savonarie e vignive doprade par lavâ la lane mediant de radîs e invezit, taçant e bulint in aghe lis parts verdes, si oten une aghe savonose par lavâ i cjavei delicâts. Une curiositât: lis roses colôr rose si sclarissin viers il blanc cuant che a florìs ta la ombre. La vermene e jere pai romans une plante sacre, tant che e vignive doprade in macets par purificâ i altârs. Si bateve un ramaçut par sigjilâ i pas e si intiesseve in corones pai ambassadôrs. La vermene e ven descrite come une plantute pôc scjassose, cun rosutes piçules e cence profum, e ramaçuts fins ma robuscj, che a impensin il fîl di fier. E pues vignî doprade par parâ vie la fiere e curâ lis ferides. E vualtris, ce plante scuvierzareiso? Fracait il poleâr e si viodìn a la prossime!